It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele and this is the Breakfast Club. We continue with our stories talking to former ZIPRA combatants to find out their exploits during the war, because it is very important to document the history, to know what happened and to record those untold stories. Many a times when you read the history of Zimbabwe, you find very little contribution from ZIPRA. You read here and there about ZAPU, but generally the history of Zimbabwe needs to be revised because there are a lot of things that are not mentioned. Today in our program, we are talking to Andrew Ndlovu, a former ZIPRA combatant. I think many of you know Andrew Ndlovu from the Zimbabwe War Veterans Association. He was very popular in the early 2000s. But he's one guy who was in the ZIPRA, fought a lot in the areas of Lupane until after independence. So we want to find from him what made him join the liberation struggle, his experiences of the war, and probably lessons after independence. Let's enjoy the program. Umbuzo wami wokuqala, Ndlovu, lingasitshela nje ukuthi lina lizele ngawuphi umnyaka, lakhulela ngaphi? Mina ngizelwe ngo-1957. Ngizalwa ngubaba okuthiwa nguGabriel Mashasha Ndlovu. Silume singabeSuthu, sidabuka eGwanda. Umama nguMartha Dlamini, ngumSwati. So ngikhulele khonapha e-town certain period, ngazokuya eZhombe, ngithethwe ngugogo ngisiyafunda khona ngale eSt Peters up to standard 6. Ngaphenduka ngabuya ngazoqedisa i-grade 7 yami eMagwegwe, and then from there kwakumele ngicontinue ngesikolo, but we started talking ama-issues wona la sisezikolweni. Uyazi kwakuvele sokusenzakala ukuthi abantu sibe nje le superstition yokuthi kulama-terrorist, uyaduka esemoyeni, all these stories. Lasi kufamily yami vele abazali bami ngabantu ababevele bengabezapho. So-ke even ubaba omncane wami waqala ukuvula igaraji lekami, igaraji lapha. Wayethi uma evele ebuye evele emsebenzini, into yokuqala wehlethi, "Bafana, kanti alifuni ukuyatshaya ingwagwa?" So influence from my parents, even nje ingoma zezhile zazihlatshelwa ebusuku ngama-1 2 bevele emhlanganweni. So it happened ukuthi labanye bami sakubona kufanele ukuthi sinjani lathi sihambe empini. So into zesikolo zagcina seziyi-past kithi, and then 74, that's when I crossed via Lamtren siya eBotswana. EBotswana kwakulobaba omncane wami kwakuthiwa nguZakaria, wayevele ehambe earlier there. So ubaba omncane lo owayevula igaraji lapha, abaqala ukusebenza ekami, kwakuthiwa nguGeorge Qhawukelo Mashasha Ndlovu Silume. Wayevele laye engumuntu onjani, ehle ekhuluma ngokuthi ngiyachiya lokhu, uyabona. So sesisukile lapha lo mna wami, sasuka siyehlukene, kodwa sazohlangana phambili uStephen Ndlovu, and then safika ke eFrancis Town. Semfikile ngale wazobuya lethi, then safikela kuba bomncane wami uZakaria, onguyena laye wethuka esibona. Samtshela ukuthi hayi, lapha kutsho ukuthi mdala thina sizama ukuthi siqume lathi siye kuba ngamathororo. Wathi hayi, vele kulungile ngoba kuningi esikwenzayo lapha, abanye besebenza ngalokhu. And then into yakhona-ke leyo sayisebenza kakhulu kwaze kwabuya ubaba omncane lowo, uGeorge. Uthe sebuyile laphana, sahlala kuyikuthi ukuthi yena nguye lo omncane lana, bonke babe ngabo omncane kimi, babe lama-connection okuthi ukuya eZambia kumele abantu bahambe njani. So-ke ngo-74 babuya amajaha engababonayo babe ngu-2 eFrancistown. Base sebeqale bakhuluma labo bomncane. Angikwazi ukuthi kumbe babone i-age, ngoba I think by then I was 17. So base besithi hayi, lapha jaha, sahamba lo mdala wakho kuqala. Sizabuya ke lina sesilithatha. Ayaba into yokuthi ngabantu abazabuya besithatha ngamaviki 2 alandelayo babe sebebuyile bazosithatha. Ekuhambeni kwabo sabona thina 2 weeks 3 weeks inyanga iyaphela ziyalandelana. Ngapha i-immigration i-special branch yeRhodesia layo injani ihluphe eBotswana, labaTswana futhi labo benjani behlupha bebamba bedipota abantu. Because sasingazange siziripote immigration because sasikwa ukuthi singafikela kuba omncane lwani omunye buya sesiconnecta. Sesibona kunjalo mina ngathi kumnawami ngathi la the best plan ngathi asidinga umsebenzi la, sicatshe ema-factory ngoba singabe sitshona ezindlini kumbe sibhodabhoda siyagcina sithethwe ngesingabaziwa. So sazama umsebenzi, sathola umsebenzi ngaphi? Mina ngathola eJukes Curtis Transport, yayikhampani entsha vele yayisanda ukuba khona eFrancistown. Umnami wathola eDonor Cave. KwiJukes Curtis Transport laphana I became the lorry assistant. Ngihamba lojaha owayengumngola evele eAngola. Wangithanda nje sengingile khonapho, wathi hayi wena kumele sihambe sonke. Uyabona, but angizange ngimxoxele into eziningi, but wayebona ukuthi hayi umfana lo kutsho ukuthi uyazi umuntu wayevela kwelinye ilizwe, babebona labo. Ngase ngisithi mina hayi hayi masihamba sonke kuyabe ku-right. So sasitshona singekho eFrancistown ngenxa esemawuni, uyabona, sideliver ama-goods from South Africa. So kwaze kwafika isikhathi okwakumele umumo usubonakala ukuthi khona usutshintshile, labavele eSouth Africa sebebuya, sokuvulwe ibhesi eMinestone endlini yeZAPU khona ngale. So kulapho esathi sesihambe khona, sesihambe khona sathola khona no vele abanye sebekhona khonapho. It was now 75. Then we had to go kwi-immigration sa-reporta, but njengabantu abakade bengekho eBotswana. And then hayi okwakulo chief immigration kwakuthiwa nguTawanda, wayemhlophe. So sasebesithi but lina likhuluma isiTswana phela fluently, alisobaTswana lina. Mina hayi asisobaTswana, ukuthi kuphela singabesuthu. Babe sebesi clear laphana, yikho ujoyina abanye bethu. Then from there I went at work there, ngahle ngatshela omanager ukuthi hayi mina bengicela ukuthi lingirelieve umsebenzi, angisawufuni. Umanager sasithi ngumsomi umbhunu, so waye South Africa, wathi wakuthiwa nguWilson, but simbiza Msomi ngesiSuthu ngesitswana. Wathi why? Ngase bembiza Lemi, ngitshintshe lamabizo ngizinike elithi Lemi. Wathi hawu Lemi uzondeni, kumbe usefuna imali simfakele? Ngathi no, angisafuna imali. Kodwa mana phela sikunike le bonus zakho ezokuthi kade usebenza. Ngathi angisafuni imali, le imali lingasala linjani liyiholisana. Umkhiwa lona was very worried labo manager ukuthi hayi but no, come next week. Ngathi angisabuyi, ngithe ngizolivalelisa. That's how I left peacefully the company and moved to join others eMinestone until uDabengwa wabuya 75 esezositshela ukuthi hayi you guys, you are supposed to be ready, libe transported to Zambia. It was so nice to us. Aso bantu kuthiwa ngihambe empini ngidubeka kumbe ngiswele ukudla ngilamba. I left umsebenzi ngumfana omncane, ngihola, ngile mali, ngi-enjoy life sibili, but because my spirit for leaving home, by then Rhodesia, was not to look for a job in Botswana. I could have stayed there until when I don't know. So sesizwile ukuthi ha siyahamba, everyone was happy. And lafika ilanga we left Botswana by kuthiwa ngamani lama economy plane lawa, and then safikele e-airport yeLusaka, from there transported to Nampundwe. ENampundwe laphana hayi lathi sasingabantu sithakazela ukuthi khona hayi kutsho ukuthi hayi lapha sesihambile la. Safika sahlala eNampundwe, but i-leadership yangani iyaphuza. Sazama amaplani, sahamba, abanye bethu abasebengani bakhulile bahambe Lusaka baye discover ini i-headquarters khona ngale. Kwakungela ama-cellphone ukuthi uyafona, but they went there because basebekhulile bekwazi ukuthi ama-communication bazawadinga njani. Then wazobuya uCele ngalesiyana isikhathi ebuya, I think wayengu-chief of personnel if I'm correct, elamafayili akhe. Wathola kugcwele kwenze nje, so wathi ya, ngathi ilizwe sesilithatha manje. But I'm happy to see you guys libuyile libaningi ngalolu hlobo. Very soon siyalungisa i-training, lihambe liyeqalisa ukutraina, liyekwenza umsebenzi elinjani eliwulandileyo. By then kwakulabanye ababevele sihlangene abezandla labo babekhona eFrancistown laphana, ukuthi babelande izanu kumbe babelande iZAPU, but sananzela khona kwakulama-representative abo eFrancistown, so they will follow us even eZambia. Befike enkambeni kubizwa iparade, bethi hayi, lapha wonke umuntu asambeni, akulampela izayelwa ngapha kuZIPRA, asambeni eMozambique. But we insisted ukuthi hayi, thina singabeZAPU, silanda ukuzojoyina impi ngeZAPU, asiyi eMozambique. They tried us several times, they could not convince us. I think early 76, bo-January if I'm correct, then kwahle kwathiwa siyavula inkamba, i-members training center eZambia. That was the camp esahamba sayivula, kwakuliganga ingekho, yavula igroup yethu, sase singu-810. Kuzothiwa kule group e-810, that was the group eyavula i-training camp okuthiwa i-members training center. And then sayivula, senza ama-obstacles konke, ama-shooting range, everything, it was in order. Siyivula, sitraina, we didn't open it ukuthi siyabe sivula icamp sesiyaqalisa ukutraina, no, sasiyivula in the process sitraina, sisenza ama-exercise sona lawo ngapha, sisenza, sisakha ama-obstacle, kusenziwa konke ama-trenches, kusenziwa build up wonke ama-shooting range. So we trained there, if I remember well, up to April. Then April, I think that's when we were advised ukuthi khona we are supposed to go to Mgagawe eTanzania. Of course, we were not happy about that because i-address esayinikwayo yayingayisiyo normal address by ama-leaders aweZAPU, ngoba bathi liyahamba selisiya eMgagawe, sithembe lina, sokukini ukuthi libulala iZAPU, libulala iZIPRA, livuse iZAPU, livuse iZIPRA, ngezizathu ezimbili ezokuthi amazwe lawa ama-frontline states sokuvunyelweni ukuthi khona akusoze kusaba le training la, sokumele lonke lina amaZIPRA lamaZANLA liyehlanganiswa eTanzania eMgagawe under ZIPRA, Zimbabwe Military Army, ngoba kuthiwa khona ama-political leaders yiwo afrustrate i-struggle, yibo benza abantu babe divided. Hence i-leadership kumbe upresident uzaphuma phakathi kwenu lina amasotsha. Thina kithi sawubona kuyi-impossible, sasibancane, ukuthi thina singathathela uNkomo ubupresident singaka. So sakuyala lokhu, bathi lingaze liyale, kumele lihambe liyetshengisela konke lokhu elithi alivumelani lakho selikhona ngale eMgawugawe kuZIPA. Sahamba, we taken to ZIPA ngemota ze-OAU, safikela eMgagawe. According ukusizwa kukhanya yayi ex university campus. Sathola amajaha angithi lawa amazandla hayi, vele kunje, so besihlangabeza khonapho vele ngezilogani ezazingamnandi ezokuthi uNkomo uyathengisa phansi ngaye, Dumbukuru, every all sort of insult ongazicabanga empilweni ma kuthiwa umuntu ngumthengisi. Lapho esabona khona ukuthi hayi, lapha akula nto esiyilandileyo vele, lapha siyagcina sixabene kuphela, whether siyafuna kumbe asifuni. Ama-military kit bags ethu wona la sasesi lama-notes ethu for 4 months trainer ahle athathwa ingani ngabantu esireceivayo, adisappear. The following morning, hayi madoda, kathi impahla zethu leziyana, kwakungasela nto enhle, kwasokuyizilogani letoyitoyi, amachuwachuwa, izinja zikaNkomo. These were sloganeering ezokuthi sagcina thina sesingabantu abangelalutho, sisuspectwa ukuthi singama-Cuban. Why sikhanya siqinile, yabona? Because sasivuka sitshaye i-exercise, sitshaya ama-judo, forward fall, yeah, ho ho ho, yabona? So they couldn't believe ukuthi singama-recruit. Asikaqedi, bona bathi kutsho ukuthi singama-Cuban nasesiqedile i-training. Right, i-deployment kade siyekuhlala, baye besithi wabo ngabantu lokhu njengoba kunje, bethi thina sijoyine iZANLA. Manje kakuseyiZIPRA, sebesithi chiyani okweZIPRA lenkomo yenu, buyanini ngapha kuZANLA forces. Thina sathi no, thina we are a force on our own, singabeZAPU. Bathi zichashandi ziyazvi president achabuda kwatiri and thina sala. Then following day siyathe ama-kitbag wethu wonke, bala lawo. Basebesithi deployment, sebesitshengisa ukuthi right, izvozvi mucha mabharaki enyu ndeaya ari mukati aya. Bona basigombolozela, thina sanikwa amabharaki saphakathi and then ama-toilet, babasa umlilo ku 20 25 meters, babasa umlilo khonapho, bayabe belembhobho imkhokhe emkhokhe. So wena ma usiye toilet is a must ukuthi udlule khonapho usithi pamberi neZANU. So thina what we did, we will walk there and say, "How ma-comrade, njani?" Batshaya islogan, singatshayi, sidlule siye toilet, siphenduke, same thing. Now babona ukuthi siya-resist ukutshaya islogan. They said, "Okay, let us starve these guys." Into yayisenziwa immediately, amaplan abo ayevele bevele bewa-plan in advance. Ngingakajayeli, ngisanda kufika. Vele sanda kufika, into yonke yayifast. Sivuke kuseni sithi toyitoyi yethu, thina singatraini labo kodwa sizenzela ukuthi ama-exercise, cha, ama-judo, forward fold, this and that. Bahle bathi, "These are dangerous guys." So sahlala sikhonapho, bagcina sebetraina, bebuya emawindini ngembhobho, bedubula ngemlomo emabharakini ethu ebusuku ngabo-8 10 11. Thina masibabuza sikhona, "Kati lenzani?" Bethi, "No, sikuma-exercise wokutrain i-urban warfare, ukuthi ma sesiyangena emathawuni ekhaya sizadubula njani." Kanti bona baplanani? Ukubulala thina. So thina sithe kusiyathi June 4 saqala ukwenza ama-meeting. Vele uJune yena ngokwakhe wonke wayengase-right, kwakuvele sekuxatshwana la kuma-instructors ethu, Sam Madondo ngu-camp commander wethu from Zambia, silabo Stanley Gagisa laba, and then igroup o-Ananias babeseMorogoro, but baziwa ngama-instructor ethu sesihambe ngale. So sathi le group nje ezitshiyeneyo, o-Asafu labanye, oRodwell, labo babe labona sabathola bengale. But ngitsho just nje ukuthi ma sixoxa ukuthi kwagcina sekuyinto one kuma-instructors. So silo instructor wethu omnye kwakuthiwa nguNdumba, labo Lemi, sokungani nguLemi ngiseBotswana, but hayi, yena laye lalingelakhe laye uLemi lo, bagcina bemgamulile khonapho. Kuvele sekulemsindo khonapho kuma-instructors ukuthi how do we run a camp yokuthi amanye amasotsha engadli, amanye esidla, ngoba lamakhishi akhona wawuthi ungahamba vele bekuthelele, angikwazi ukuthi it's not even half a cup. Vele kwakungakhanyi ukuthi bathelani, bethi uza kudla ekhaya. Vele isinkwa angikwazi kumbe islice yona leni yayikhona, babe buye bayisike futhi phakathi islice yona leyo yaziyo njengoba olobhelo sibe nje besilayisiwe, but yayiphinda yabona isilayiswe ukuthi ubone ngale kwayo ukuthi ma ukuthi uza kudla ekhaya. So lina lalingekho in control ngokudla la? Sasingekho, ngoba vele bona sabathola bekhona phana i-logistic, lama-Koreans lana babelawo yantshona, yiwo ayevele bancedisa i-training, le mbhobho yiwo ababelayo. Thina we had nothing, babengafuni khona ukuthi sibambe wona umbhobho. So we continued, sathi, "Hayi guys, I think sitsheliwe eZambia ukuthi ukuseva iZAPU lokuseva iZIPRA kufakwe emahlombe ethu, and now we have seen ukuthi i-leadership yonke yeZAPU, high command yeZIPRA isidenounsiwe, ayisafunakali. Thina we are supposed to be forced to join iZANU leZANLA forces, and therefore since we have agreed ukuthi we have come home to liberate abantu to Zambia to train and go home to liberate abantu, sizaba liberate njani sesikhephutshiwe? So how do we liberate ourselves first?" And we agreed ukuthi the only way to liberate ourselves is for us to die first. Singalwa lapha sizikhulule, sife la. Then which means sesizaba lelungelo lokubuyela kuZipra lakuZAPU. Savumelana, sathi okay, the following morning sathi impi njani iyaqala mhla ka-6, 6 June if I'm correct. Iyahle yaqala khona ngale emakhitshini, abanye behambile bencitsha ukudla, yonke into. So abantu bathi, ah, lijwayele, thina sesiyabe siya kudla imumbu emahlangeni abantu, ingqwaqwane lezana ezazilinywe, siye kudla ngale, sibuye sinatha amanzi, bona bethatha ukudla konke besidla. Moreover, ukudla konke, lezikhali, into eziningi zazivele zi-organizwa nguNkomo, but kwavunyelwana ukuthi khona hayi, labo ngabantwana beZimbabwe, kabanikwe i-armament ethize, labo bekwanisa ukuthi balwe from the other angle, but babenga-armed like us, babengela armament efana lethu. So saqala nge-combat battle, kutshaywana ngezigodo, ngamatshe, ngani, combat to combat. You can imagine laphana ngase ngile sithi 17, 18, I was 19 years, ukusho ukuthi umna wami wayekubo 16, yabona, khonapho 17, ngoba oyendlandla sasitshela ngomnyaka ma ngi-19, 18, wayeku-17 yena. So kwatshaywana i-battle, close combat, bona beyi-1000, according to information sasilaba beyi-1500, thina sathi ngo-810. Phose they doubled our number. Ah, sa-take over ini iMgawagawe military camp liyana, saba in control, sahlala kiyo yonke. Bona badisappear, bangena iganga bonke, babaleka. So ah, lapha thina sihle sasithi, ah, what will happen either bazabiza ama-instructors ethu, kuhlalwe phansi, kuyebizwa labo president, babuye balungise into leyi, ihambe ngendlela le direction in terms of recognizing i-structure seZAPU lesiya i-command yeZIPRA, ngoba oRex Nyongo babekhonapho bonke, olabo oChiwenga, igroup yayikhona, oZimondi, igroup yayikhona liyana. Ah, sithe salibele khonapho, asizwa sebelontsha amani ama-grenade, beadvansa ama-machine gun, ama-AK. Asasukuma laphana ukuthi unga-advansa, akwenzi. Ama-instructors ayekhona khonapho, bahle bathi wonke umuntu crawl, ungasukumi. Saqala ukucrawla, besinika i-direction, sacrawla i-direction abasinika yona. Labo abavele besithintela kiyo yayiligceke, igceke elisuka lapha lokho sokusile open, ukuthi angikwazi ukuthi iTanzania lapha vele inkamba lana yayindawo engelazihlahla. Bona bethutsha kuthicket nje, yayilayingi encane khona lapho, kudutshulwana, balontsha thina silalutho, belontsha ama-mortar 60 lawa, mortar 80, bayilontshi tsha njengakhonale komnyoro, kuze kuthi ji khona ngale, thina siya khonale, befuna ukuthi mase kuziduma ngale, sibuyele ngapha kibo, base assault. Ama-instructor bathi no, crawlani, siya khonale kuphela. Ayothi 4 months training leyana yasinceda. We crawled and crawled, uzwa la ukuthi lapha akusadubuli ocruisant abatrainayo, lapha kudubula abantu abanye abanjani abatraina kudala lawa ama-Koreans. They were involved in that shooting, so they killed around 40 45 amaZIPRA, abanye they were wounded. Siqalise ilanga lingapha kusiya ngama four past four, but zakhala kwaze kwathi ama-9 ebusuku. You can imagine ukuthi abantu uma bengu-800, ayisiyo umuntu okuthiwa ungamclear ka-one. Ama-instructors amanye bafa ondumba khona lapho, bekhipha abanye. Kwakulamanye ama-areas ayengama-trenches, kufanele kuyakho i-university, babe bakhipha khona lapho abanye, abagwazela khonapho ngama-bayonet, bekhitshwa ngama-instructor ukuthi bacrawle, bengathathi amacover, ngoba i-fire power eyayikhona, it was too much. Ukhulume ngomuntu owaganyulwayo lapho. Uleni wayengu-instructor, bawuganyulwa sebexabana khona ngale emahofisini ama-instructors, phakathi kwabo stand ugagisa amaZIPRA, labo Sam Madondo wayengu-camp commander, lamazandla bona labo no-Rex nongu-instructors, bebanga yona leyo ndaba. So bagcina begamulelwana ngale. Kusho ukuthi ngapha lwane eganyulwa, kwakuvele sokunikwe i-instruction yokuthi kumele kunjani, kudutshulwane, ngoba waganyulwa labana, kuyikuthi ukuthi thina sase siyehlule amazandla, so kwakuvele okungasela. Kuzwanana la kuma-instructors kwangumsindo kuphela kuthi yona rubbish rubbish. So we traveled from Mgagao up to Iringa. Ngizwa besithi Iringa from Mgagao siya Iringa, ngizwa besithi yayingama-200 kilometers. Safika the following day ngama-3 lakho sesizwa kuthiwa sekuphuma kubo-UN News ukuthi sesibulalene ngale, lanxa kwakubulawe thina. Safika sahlala e-military camp eIringa and then for a week, i-week ngale sasihlezi babesithumela izincwadi. Angikwazi zazibuya njani ngoba sasizibona sezicirculate zidrowe i-AK ukuthi i-submachine gun i-AK-47 is coming there. So thina sathi ayi lina ma-Tanzanian liyehluleka ukusi-protecta thina siseMgagawe, you will fail again to protect us la. So thina we want to go eMorogoro lapho kule camp yethu SF. That camp was safe in the sense that amaZANU labathi bayaqala umsindo ngale beplanile bona, bathola ukuthi iplani yabo labana bahle bayibamba masinyane osigoge le group zabo Rodwell, lezabo Asafu, oMtinira, oAmbrose labana, oDry Patch, bahle bayibamba i-network yakhona. So bathe bathi bayaqala bathola ukuthi ngapha kuvele kunjani, labo ba-ready, behlulwa, they were defeated and then bayichiya liyana inkamba liyana. Igroup yayingale yayitrainer yayi-137. Kwakumele vele siqede kanye kanye la, but because of ama-crisis ayesilandela. So-ke we drove to Morogoro. EMorogoro safika sa-continue training. Sithe sifikile ama-Tanzanian commanders baye bebuya bezosi-addressa bathi, "You are going to train ngezigodo la. You are not allowed to carry a gun, neither to shoot kuma-shooting range because kule investigation eyenziwayo yi-UN labo-AU ukuthi i-shooting, ukubulalana okwenzakala eMgagayo le-shooting yalapha, who was wrong." But they knew ukuthi babe wrong ngobani, but because vele iTanzania yayisupporta iZANU ngoba babe ngabanikazi bayo oNyerere, iZANU, formation yeZANU, oNyerere, they were part of it. So we trained ngezigodo, senza ama-physical fitness wonke, senza all guerrilla warfare tactics ngezigodo. Sazograduata nge-three bullets ngoDecember, sesiqedile from June kuthi sasesikhavile almost 6 months and some, you take another 4 months, which is 10 months plus. So sagraduata ngama-rounds, three rounds, endaweni eyayihanjwa almost ama-100 kilometers ngenyawo, magorongweni wokuthi umbhobho mawukhala khonapho vele akula muntu owuzwayo ngoba liyabe lidubula liphansi sibile emagorongweni angenziwa. Ungaphakamisa nje ibhareli kuphela ithi tha, hayi vele i-punishment yakhona yayingayenzi. You make sure you aim a bullet, you hit to the spot. And because sasivele imbhobho siyitrainwa yona leyo kwakuthiwa singadubuli enkambeni, sasikwanisa ukuthi sibe la imbhobho, u-aim ubekwazi ukuthi u-aima njani, uzero njani umbhobho wakho, everything. So uyazi umuntu otraine ekudubekeni uyabe esebuhlungwini. We manage ukuthi sichaya ama-spot wona lana ama-target ngama-three rounds, ungamisa nge-one, but phose sonke sasikwanisa ukuchaya khona. Then kwathi end of December sesiqede, kwathiwa pass out parade, but mina labo Rodwell and others, a group of 40, were smuggled from Tanzania back to Zambia. Sihamba ngemota zeMkhonto weSizwe njengoba iZAPU yayile alliance le ANC. So we smuggled ngama-3 ebusuku as if we were ANC guerrillas and then he drove to the border ye Tanzanian Zambian border, 30 kilometers. Sibe sesiyehla singena iganga ke, sishaya idouble lapho, si-cross iborder ye Tanzania sisiye Zambia. Then we were received by amazili ethu ayeseZambia, taken back to Nampundwe lapho esafikela khona. Sahlala I think a week, the following week, a week or less, then we were taken to airport, then flown to Kenya and then eKenya kulapho. Hlangabeza khona i-Aeroflot from Ukraine, Soviet Union, ivele Soviet Union. And then we're flown to Ukraine Republic, Simferopol. That's where we were for further training as field commanders. Some of us, abanye babeku-artillery, abanye anti-air, abanye beku-intelligence, abanye beku-medic. So mina, I was in the field commanding, military strategies, a lot. We trained there for, singathi for 6 months. And then after uNkomo wasithola khona ngale sezo sengisi-pass out parade. La wafika wangena e-shooting range, hayi wachaya chaya sibili umbhobho khona ngale. UNkomo was a soldier. I think that's where he was given that military uniform yakhe yobu-general khona ngale. So sithe sesilaphana sesibuye eZambia, fike e-airport sathola kule American plane yayilo president ngaleso sikhathi ngo-77, angikwazi wayengubani, kumbe wayengu-Reagan, kumbe wayengu-George Bush, who was ever, I don't know, I can't remember well now.